Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman yayını. Qırım işğaliniñ 992 künü böyle haberlernen belgilendi. Qırımda insan aqları bozuluvlarını New-Yorkta muzakere eteler. Evler, cami ve mekteplerde ötkerilgen tintüvler adiy şeyge çevirildi. Gaaga tribunalı Qırım işğalini cenk ile bir sırağa qoydı. Bu arbiy halqara dava olaraq tanılmaqtadır. Kiyevde terroristik telükesi yüksek derecede. Soqaqlar er kün qapatılacaq. Rusiye naziri qabaatlavda 2 million dollar qabaatın alınuvı. Çiygoz işi boyunca sabıq dört militsioner soravdan keçirildi. Toplaşuv devamında advokat Nikolay Polozov qadı kollegiyasını işten çetleştirilmesini talap etse de, qadılar red etkenler. Bugün soravdan keçkenlerniñ iç birisi Ahtem Çiygoz qabaatlı olğanını aytmağan. Mahkeme devlet qabaatlayıcı tarafınıñ vekâletlerini öz boynuna aldı. Biz qorçalayıcı taraf olaraq yolbaşçılıq etken qadınıñ areketlerine itiraz bildirdik. Bundan soñ qadılar kollegiyası işten çetleştirmesini talap ettik, lâkin olar red etti. 22 insan ğayıp oldı, daa on doquzı işğal olunğan Qırım apishanelerinde buluna. Bunı New-Yorkta Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleya toplaşuvında qırımtatar halqınıñ içlerinde prezident vekili olğan Mustafa Cemilev bildirdi. Toplaşuvda işğal olunğan Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı boyunca rezolütsiya leyhası baqılacaq. İşğalci akimiyetniñ insanlar ğayıp olmasına ve öldürüvlerge munasebetleri olmağanı boyunca izaatlar ve sanki bunda bir de bir cinayetçi taqımları qabaatlı olğanı yalandır. Bunıñ episini Rusiye havfsızlıq hızmeti keçire. Evler, cami ve mekteplerde ötkerilgen tintüvler adiy şeyge çevirildi. Bugünki künge endi 350 tintüv ötkerildi. Gaaga tribunalı Qırım işğalini cenk ile bir sırağa qoymaqta. Halqara cinaiy mahkeme Qırım işğali devamında olğan vaqialarnı Ukraina ve Rusiye arasında olğan halqara arbiy dava kibi tanıy. Halqara mahkemeniñ cinaiy işler prokurorı Fatu Bensuda yılnıñ soñunda bergen esabatında böyle yaza. Elde etilgen malümatqa köre, Qırım ve Aqyar territoriyasındaki vaziyet Ukraina ve Rusiye arasında olğan halqara arbiy davanı aks etmektedir. Bu halqara arbiy dava fevralniñ 26-sından keç başlamağan. O vaqıt Rusiye Federatsiyası öz askerlerini qullanıp, Ukraina akimiyetiniñ razılığını almadan, Ukraina territoriyasınıñ bir qısmını öz nezareti altına alğandır. Roma qaidesine köre, bir ya da bir qaç memleket qısmınen ya da bütünley diger memleketniñ toprağını işğal etse, bu arbiy halqara dava olaraq tanılmaqtadır. Amerika Qoşma Ştatları Qırımdan Rusiye Devlet Dumasına saylanğan altı deputatqa qarşı sanktsiyalar kirsetti. Bu Konstantin Baharev, Andrey Kozenko, Svetlana Savçenko, Ruslan Balbek, Pavel Şperov ve Dmitriy Belik. Episini Ukraina demokratik protsessleriniñ bozuluvında ve devletniñ mustaqilligi, havfsızlığı ve territorial bütünligine telüke teşkil etilmesine munasebetleri olğanında qabaatlanalar. Rusiyeniñ iqtisadiy inkişafı naziri Aleksey Ulükayev 2 million dollar qabar alğan vaqıt yaqalanğandır. Operatsiyanıñ FSB hadimleri keçirgen. Nazirni qabar alğan maalde yaqalağanlar. Lâkin Novaya gazeta bu malümatnı red ete. Gazeta tarqatqan malümatqa köre, 2 million dollarnı bank qutusına qoyğanlar, lâkin nazir paralarnı almağan. İşanç coyğanı içün Putin bir saat evelsi Ulükayevni işten boşattı. Cinayet sebebi Rusiye Federatsiyasında devlet vazifesinde bulunğan Aleksey Ulükayev tarafından noyabr 14 künü Rosneft şirketine 50% kölemde Başneft devlet paketiniñ satın alınuvı İqtisadiy inkişaf nazirliginiñ müsbet qıymet kesüvi içün 2 million dollar qabardan alınuvı. Rusiyede Kiyevdeki Maydan vaqiaları aqqında teşviqat film çıqarıla. Çekimler Moskva civarındaki Kubinka tank poligonında başlanğan. Bunı tasdıqlağan foto ve videonı çekimler iştirakçisi internetke yüklegen. Moskva civarında Hreşçatik, Dinamo stadionı, kiriş ve Namus inqilâbınıñ diger obyektleri peyda oldı. Çekim iştirakçisi qayd etkenine köre, ukrainlerni vahşiy qatiller kibi köstermek isteyler. Teraktlar telükesi saqlanğance Kiyev merkezi qapalı olacaq. Politsiya ve Milliy gvardiya tünevinden berli quvetleştirilgen rejimde çalışa. Ukraina Havfsızlıq Şurasınıñ malümatına köre, Kreml kütleviy mitingler devamında provokatsiyalar azırlay. Ukraina paytahtınıñ soqaqlarında demir qıdıruv detektorları yerleştirilgen, bundan da ğayrı, kinolog ve patlav mütehassısları çalışa. Politsiya insanlarnıñ vesiqalarını ve şahsiy şeylerini teşkere. Narazılıq aktsiyalarını azırlağanlar bildirgenine köre, biñlernen insan çıqıp, parlament saylavlarını vaqıttan evel keçirilmesini talap etecektir. Soqaqlar er kün qapatılacaq. Bu mesele acetke köre çezilecek. Er şey mitingge kelgen insanlarnıñ sayısından bağlı olacaq. Politsiya Ukraina Milliy bank ögünde 30 miting iştirakçisini sarğuş olğanı içün yaqalağan. Yaqalanğanlar qızmaq içün içkenlerini bildirgenler. Toplaşqanlar ne içün kelgenlerini de añlatıp olamaylar. Mariinsk parkı yanında kene de tituşkalar sport vucutlı gençler toplaşıp başlağan. Jurnalist Dmitro Gnapnıñ sözlerine köre, olar üç yıl evelsi Maydanğa qarşı toplanğan gençlerni hatırlatmaqtadır. Gontarevğa qarşı çıqtıq, qırsızlanğan paralarnı qaytarsın. Tariflerge qarşı çıqtım. Er şeyge qarşı narazılıq kösteremiz. Protiv tsen, protiv vsego. Ukraina Milliy bank yolbaşçısı Valeriya Gontareva bildirgenine köre, narazılıq aktsiyalarını müflis, yani bankrot olğan bank saipleri teşkil etken. Gontarevanıñ sözlerine köre, narazılıqlarınen olar memleketteki vaziyetni kerginleştirmege istey. Böyle şarlar müflis olğan bank saipleri içün de elverişli. Olarğa Ukraina Milliy bankı çeşit shemalarnen bağlı muamele keçirmege, banktan paralarnı çıqarmağa, emanetçiler qoyğan paralarnen öz biznesi içün para ayırmağa yasaq etti. Bunen beraber, olar olğan borclarını da qaytarmağa istemeyler. Frontovoy albom, Ukrainada olğan cenkniñ qıyafeti ve ağırsıdır. Kiyevde fotokorrespondent Aleksandr Klimenkonıñ kitabı taqdim etildi. Kitapta üçünci yıl Ukraina şarqında devam etken cenk aqqında ikâye etile. Klimenko cenklerni doqsanıncı yıllardan berli çıqara. Ukraina-Rusiye cenki başlanğan soñ Ukraina şarqına ketken. Kitapqa kirsetilgen er bir resim Rusiye tecavuzını aks etmektedir. Er birini müellif öz ikâyesinen añlata. Kitap cenk qıyafeti ve ağır aqqındadır. Tarihta saqlanması içün bu işnen oğraştım. Cenk biter, kitap yazılıp biter, lâkin tarih qalacaqtır ve biz onı hatırlaycamız. Biz dünya ölçevine baqsaq, bu bir saniyedir, lâkin bu saniyeden Ukrainanıñ kelecegi bağlı. Olıp keçken er şey qayd etilmesi pek müimdir. Böyle kitaplar informatsion cenkke cevaptır. Paralar içün mahkemege Qırımdan Ukraina Ukraina esas toprağına köçken Alöna Lunöva şahsiy banktan yollanılğan paranı alıp olamağanı içün mahkemeleşecek. Paralarnı bermek yerine o banknıñ daimiy müşterisi olğanına baqmadan, o Kiyevde yaşağanını tasdıqlamaq içün 19 vesiqa ketirilmesini talap etkenler. Dava nenen bitkenini Alöna bizim mühbirlerimizge ikâye etti. Меня зовут Алена Лунева, и я из Симферополя. Menim adım Alöna Lunöva, men Aqmescitni 2014 senesi aprel ayında terk etmege mecbur oldım. O vaqıt men Ukrsibbankta esap açtım. Eki yıl devamında men olarnıñ daimiy müşterisi olam. Keçken afta maña bank hadimi telefon açıp, menim esabıma para tüşkenini bildirdi. Lâkin 19 vesiqa ketirmesem, kartoçkamdan para alıp olamacağımnı ayttılar. Bu cedvelde poçta, sport salonı, mesken ev hocalığı, bala barğan bala bağçadan vesiqa almaq kerekligi qayd etilgen. Bütün vesiqalar men Kiyevde yaşağanımnı tasdıqlamaq kerektir. Men mında yaşağan bank esabı vastasınen keçirgen muamele esasında añlamaq mümkündir. Kelecek kün men kene de bankqa barıp, bölük yolbaşçısınen körüştim. O, bankta böyle qaideler olğanını añlattı. Belgilengen vesiqalarnı azırlamasam, paralarımnı alıp olamaycağımnı bildirdi. Şu künü de paralar yollağan şahısqa qayttı. Bu büyük bir paradır, men olarnı alırım, lâkin ne qadar beklemek kerek olğanını, yani yarım yılmı ya da ziyademi, bilmeyim. Daa bir cevap kelgenini bekleycem. Olar nasıl qanun esasında menden 19 vesiqa sorağanlarını bilmege isteyim. Kim bunı tasdıqlağan? Bellesem, bu qanunsızdır. Mahkemege bermege isteyim, çünki bu, men köçken şahıs olğanım içün yapılğan ayırımdır. Bu saatqa azır olğan soñki haberimizde de epiñizge hayırlı geceler tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.